Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, ntuku ingi, kiumia kingi, uni Koome Kinyua nkureterete mubango jwa Murimi Cararuku. Mubango juria jubangenue nikenda jukomba kuretera mantu jegie urimi bwa kinandi, urimi witi na mbere. Ntuku ino tugwatanirite na murimi Elizabeth Kathure, akomba ututariria kiambiriria kia urimi bwawe. Ngakwira, rima kwina umithio. Habari yaku, Elizabeth? Yakwa ni njega buru. Nkwona nja uria ithongi jakwe. Ii, nja ni thongi. Nontu bwa kwithira twendaa ngugi iji. Ugakira ruko, utikara bwega. Ima. Riu ndenda umbire atiri, wambambiririe urimi buu bwaku atia? Urimi buu bwakwa ndiukara Nairobi ndona guti bui. Na nda lose a lot of money. Ndikwinyangia mbeca inyingi, ndona mantu jati bui, ndaugaga ncoke nja. Kinya Bibilia yugaga mwana uria ucokaa nja nakaraa bwega. Riu nandi ugwe nkona wi murembo, ubati kwithirwa Nairobi nau wika ofisine, wikaraa nthi, witingizana gati ara uria. Buru wona buru, buru, buru ing'ombe? Ndonere ngugi ina ruko ina mbeca. Ii, ndauga mbije nja. Twitite na mbere. Ukiambiria urimi buu bwaku, wambiririe na ng'ombe ing'ana? Ndari na ng'ombe ijiri. Ng'ombe ijiri. Lakini ndona ng'ombe imwe ni iria nkunyua iria. Ng'ombe ya ijiri, indaandika muntu iria nkumuria nio. Ndona bado nti kibiashara. Na nandi wenderea uu mwanka wongera ng'ombe? Ni uria tugaa turi arimi ba ng'ombe, tugaa ng'ombe mbere yaria muntu uria wanyua iria, na ng'ombe ya ijiri ibwiri kuria muntu uria ukumenyera ng'ombe. Lakini ugakinya kuuma na ng'ombe ya ithatu, nandi wi biasharene. Ndona kaba nkathithia urimi buu bwa ng'ombe. Mwanka nandi ndongera ndakinyia ng'ombe mugwanja, na ndikwambiria ukama ngikama iria ri bui, nontu kuuma mwaka muthiru ndakama lita 120, ndona ndi biasharene, na ndona ni ukuruka nkurukie muntu uria wandiki obisi. Riu Kathure, ngugi ii nkwona ti kidogo kuringa uu ngutega. Wambiririe na mbeca ing'ana? Ndambiririe na 500,000. Jatano? Ii, jatano, nontu mbanki iciejire nandi tuchujaa mbeca naria, na ciringi iria winio ukauga iite mbeca mururine. Au nandi ni wagurire ng'ombe eku ya mbere? Ka ndendaa kwongera ng'ombe yakwa kuuma ng'ombe ithatu nandi. Nontu kiri urimi tuugaa a laughing cow, a laughing farmer. Kwou ng'ombe itheka, murimi nawe akatheka. Mabura jaja, maburu ja nkwona waririte ng'ombe ija ija? Wiji ng'ombe iria ikara sawasawa, ka mpende mama, i sawasawa kenda nani yumba umpa iria. Nandi me tugire i biasharene turi, ikantinyari buru nandi mantu jakathongoma. After yaria ibwiri ku mama arete kwinywa, na kenda kinya mpumba kurigiria mirimo iria mingi ja mastitis, mpumba kuriganiria mantu jau. Ngateka nkona ki nkanase eku, ng'ombe cionthe atimami, ibati kwithirwa ciiriza, ni untu bwai? Sheria ya mbere, ng'ombe iu warikania niyo ibwiri kuria mapema, kenda imama kurio. Menya yendaa kunokoja mwana, uria urugaira mwana marigu rukiri, ukamithithia mapema, wathiria ukama, ukathambiria, by thaa 3 ibwiri kwithirwa imami. Ya kuua ng'ombe ciaku iria ucieja thaa ing'ana? By thaa 12 icibwiri kwithira, na ndachererwa buru by thaa 1. Riu nandi, kuuma thaa 1, ugacia irio thaa ingi thaa ing'ana? Nteana o ruuju kairi. Ruuju kairi? Ruuju kairi irio nkashughulika mantu ja irio. Kathure, ngatega nja eku nene iyo uu, nkwona ng'ombe i sizes mwanya mwanya. Mwere jwa irio umenya ata kai kajau kabati kuria uju. Iji ng'ombe nene ibati kuria uju. Iu inya itithere na stress nontu ng'ombe irija kuringana na size ya ng'ombe. Kwou size ya ng'ombe ni ika-determine ng'ombe iu ibwiri kuria iria bing'ana. Kwou kajau nandi ukamenya kau gakaria uu, na gati. Nontu nukumenya ini age ing'ana. Kwou ni determine ikaria irio bing'ana. Ng'ombe icio cionthe ciaku cingi uju ri, na ugwe you are a lady, kana wi muntu mwekuru. Na ati umanija na twiji ngugi, ndume icio ciumbanaga ngugi je? Uni mbitikitie ngugi ethira itwaugire itukwenda equality, guti ngugi ibwiri kwithira ni e mwekuru kana ni e ntu murume. Na imbitikitie na uni ndomba kuthithia uria arume bakuthithia. Na nkathithia better, nontu mbuga every time nkajukia risk in my life, ndomba ku make life. Kathure, nkanasene eku gutina karewa. Abamba kuthinja, utwire guko karewa turumage kanyama kathigo? Ndegwa tugaa i ATM. Kwou ng'ombe yagea ndegwa, ukomba kumidispose kana ukamiendia. Nontu nandi tugwa i process iria tukuuga ya kuria iria nambi nambi itiumba kuita mbeca iria ibwiri. Kwou normally nkaraa ndegwa igita rikai, ukendia. Nkamiendia ATM ikambokoera na aria nkwendaa kuthithia something else. Ii. Uni no maki Kathure ukumenya. Imbira kumakia. Nontu ugwe muntu bugana ngugi ugwita. Lakini ndingienda umbira atiri, wambiririe na breed iriku ya ng'ombe? Na uni niki? Kamba njekwa ka ndae iri present na iri Asha. Ni ndamiendete. Kwou production yayo yari around 18. 18 liters. 18 liters per day. Per day. Lakini igukinyia kwi amwe ndauga ka nchenjie nontu nwiji ndikwamua kurithia ka ndaujanagia antu uria batigite. Iki gitumi ukwona ndi na miario imingi. Ndona ng'ombe iria, nkamimenyera, mea ng'ombe injau, tiria ugukama. Ndamimenyera, ndambiria guchenjia. Na nkiendagia iria ndona production itikubua. Ndambiria neu ndireta kiri Friesian. Na ndikie tumwe kwa ndi na that, iu i red Friesian iu. Na production yayo ikethira i sawa ikigia njau. Ngatega kathure, nkona nkongoro icia kurira ng'ombe ni nene, alafu aria ikunywira ruuji ikanini. Ng'ombe ici cionthe icing'anagia katangi kau kanini uu. Gitangi kiu kwina kimwaja, watega bugaiti kwina itangi. Ndera kwina itangi binene, bibinyii nontu bwa kwithira iji njau ciendeji. Kwou ngaka size ya iria ingi cienderea, ng'ombe iu itiumba ukinyira ruuji. Number two, nkongoro iu, mbwiri gwikira rukongoro uria impa kaanya. Mea nandi mondani ikwija, itubwiri kwithira tukieja kaanya, ti igita rionthe itukugia na iria uria twaetaa mundene ukaruma gakundi ukeja ako. Ukeja ako ugacoka kairi. Nandi system iria injega ya kunyia mantu. Wekira iria riaku na i dry, ukamea ng'ombe iu i comfortable, ikaria, tikugira green igita rionthe. Number two, wagira green, ng'ombe iria igukamwa especially, itinyunya ruuji. Na tuugaa lita 1 ya iria i 4 liters cia ruuji. Kwou ng'ombe iria no mwanka ithire ni kuria more of the dry matter na nikagwata kiu. Na niki we ng'ombe ku dry matter? Dry matter ithere i compost na into bionthe. Kinya ethira nukwona jomi, nutrients ciria cibwiri ng'ombe iu iria icirio kiri iria biu. Ng'ombe kwanza ja mpempe ndaanda, ndaketha ngwika storage. Kuu mpempe iria ithere i complete o uria. Na nukwa kwina challenges cia iria. Kuu ndarega gwika, ka mpempe iu ikooma. Kuu mpempe iu inya ethira nukwona mati jaija jaka jomi, jatiumi ki ng'ombe. Nontu nukwona cionthe icinyiri na icikari sawasawa. Imbona ng'ombe itikuria mono mpempe ka mabua ja momo. Imbi wikaira ku kenda igua kwija kairi na kairi? Mpempe ekwa migita riria ita iria, ntetaira yuma. Nontu yoma, ikethira i mpempe yumi itiumba kuthiwa i ng'ombe. Kekaa waste. Na ingita mpempe ekwa, ntitaga anga mbuga antu ibakwenda kuria mpempe, wenda kuria mpempe mbera aka bakaanda ciao cia kuria. Ii. Kuu ciakwa ndaanda cia ng'ombe, kambwiri utema cionthe cia ng'ombe. Ii. Kathure uni nkugwirwa, yaani uria tugwita tukiaragia na ugwe, ingwita nkigwiragua na nkiona inya no ndithie ng'ombe, na nkaigua ndina inya iu. Na ngatega nkona rukongo rwa rwina ruuji rutheru. Uria ndombira, utijo inya ukera kamuchau kenda inyunyanga ruuji ruthira. Ruuji ruu break ya mbere okinya, kobwiri urununkira. Ruuji ruru utinyua inya ng'ombe itinyua. Kwou weja gintu kia mbere, ubwiri utonya nkongorone, ruuji ruu ikarugurirwa cionthe ikauma, gukakirinwa kunthe. Kwou tutithambagia nthi aki kana aria ikumama, tuthambagia kunthe, trap iu tugaita ruuji, tugekira ruuji every day. Kathure, uni ngotega nkona ng'ombe ii ciaku, utu uti na mina. A ng'ombe ciatwire gwikairwa mina? Mindira nwiji part of beauty. Ala. Menya mwari ukathithia no kenda ona uguri, no mwanka umwikire mindira. No mwanka. Kuu nandi twari twakwa ntwikirite mindira, bang'ina ngekira mindira, na kenda menya, ici ntethairie kinya ki records. Kethira jeji yetwa ndeja no mwanka ncheki. Ndona iritwa Wanja. Wanja ndeja, no mwanka ntege ntakeo rukiri, nthiuruke nkanatene mbere inya kuthambua, nkeja kwithira gwi ntaka itibui, no mwanka mburi ng'ombe iriku. Kwou ikethira i haraka, kinya ndeta ndaktari nkamwira. Na ndaktari okwa naiji almost ng'ombe ciakwa cionthe. Na ndi namweresa akamenya ethira nkanatene je kana nire ibaruguru. Kwou mindira ici itutethagia ki record, na inya kiri iria ciukamwa, itumenyaa uria tuumba kumenya. Na inya ukieresera muntu, eja wamwira, "Tonya nkanatene ng'ombe iria nkwendia niu, iritwa Wanja, kana ndiendia Favor, kana ndiendia Wangari," na kuringana na uria ciumite. U, Wangari ati maruru? Wangari ati maruru. Uu umenya aka ndamwitire Gikuune nandi ndamwita riitwa ria ndere kenda menya inaa ndaitite, the origin yayo. Kathure kwi mantu agweta, o wokira o ntuku kwi untu uthithagia kucheka nkana cia ng'ombe na inya kucheka ntaka e ng'ombe. Imbi wendaa kumenya mono kana imbi wendaa kenda umba kweresa ndaktari imbi thina e ng'ombe? Ng'ombe iu ng'ombe ikarekia, ukenda kumenya ntaka iu ni bui, ithe bwiri kwithirwa iri 1 inch, that kithumba kiu kia ntaka. Kuu ni ithere i sawa. Watirima ni loose, kintu kia mbere, either ng'ombe ina diarrhea. Number two, number three, no intetherie kinya kumenya the contents iria nkurera ng'ombe ciakwa kethira cii sawa. Nkathithia manure scoring, ukathambia ntaka iu buru, wamba kumenya imbi ng'ombe ikuria. Kwou iu i ntaka ituumba ututetheria. Ingi ngatirima ina some spots cia ndamu, kethira ina stain ndamu uu, nkamenya ng'ombe iu ina ntigana, kwou nibwiri uchekwe i ndaktari. Kwou tutikiraa ruko ruu, igio kwirire ugakira ruko uti biasharene withira uri. Uriuga 1 inch uju tu layers. Uthimaa kiara kiu. Na no mwanka igakuruka aja, kithumba kiu ng'ombe inya iu nene itiumba kwithira ciina ntaka inene. Iu nene ibwiri kwithira i 1 centimeter. Kuu nandi 1 inch kumaanisha ng'ombe iu ikwi sawa sawa. Na ntaka iria amo. Na ntaka itina ndamu, kana irenda riria rithaira ririo, numenya ng'ombe iku i sawa sawa. Nandi jeje nkamitega, imbiji i sawa. Ng'ombe i sawa, wanja i sawa. Iu i sawa sawa. Riu Kathure tukirikiria, kwi mantu ndingienda umberesa. Challenges iria ukurukaira kiri urimi buu bwaku ni iriku? Kintu kia mbere, mbere uthuganie gwika ng'ombe, thugania mantu ja iria. Riu sheria imwe tuugaa turi arimi ba ng'ombe, iria weka mbere, riu womba kuthugania mantu ja ng'ombe. But makosa jaria arimi bathithagia, beta bakogira ng'ombe na batina kiore kurumia ng'ombe iu. Kwou iu ugatirima muntu ena ng'ombe inthongi, indi atikumba kumenyera. Na akendia ciacorota buru inya itimucokeria mbeca iria agurite acio. Kwou gintu kia mbere ndenda kwira arimi, na imbira arimi micemanio iria mbitaa, ukathithia iria mbere, riu ukambiria kuthugania mantu ja ng'ombe. Nontu ugatega ja matangi jakwa uu ndina iria, ndina iria mbuga ya tani 140. Kwou inya antu nkiona bakiambamba nkunia baicwa turia, uni ntina thina ni. Na ng'ombe ekwa nukwona itina stress, ndarumia rukiri ni uu no ruju tukoonana. Nkwona wanja na Rispa abachangamuki abe sawa. Bakari sawa sawa, iki ati mukwona bakienda gukara ntonya, nontu ibamenyerie ndatonya, ngatonya muraci na aja, iki atumi ukwona ng'ombe cikija ara ndi, ndathiuruka nkanatene cionthe. Kwi kintu kingi ndingienda kumenya kumene nawe. Kwi strangers, ng'ombe ciaku iciithaa ciina stress, mugeni akeja kwija? Mugeni nawe atiumba utonyanga, atia irutha. Na ntienda crowd, nandi ja nandi cieja, kwiu ukethira ucifindite utikona ja itokira kuma bwijire. Kwou itina stress na mugeni uria ureja. Kathure nje eku kwina Rispa, kwina Wanja, Kathambi, baanti ba Wangari na bojue bonthe. Bonthe baiku. Kwithere feeds, kwithire ng'ombe ciaku feeds wengwa kana? Ii, nthithagia feeds na ngachwa ataaramu baria nkumenya ibendagia irio bibui. Nontu antu nandi ibaere arongo. Muntu arita akaungania mantu, akaungania inya muthetu, ukerwa i feed, na ukerwa i high standard. Nandi urumia ng'ombe uria uku expect ciithira ciina iria ringi ii, ng'ombe ikugita iria ontu ayongera. Kwou itwaregere mantu ja gwita ndukene, uchuja mutaaramu uria ukumenya na kumenya irio biria akwendia bikari, na biria uthithitie, ukagura kiwe, ukendia, ukarumia ng'ombe ukoona kethira kwina mwanya. Ibwega sana Kathure, ndakuria kiuria giki nontu ntuku ya narua ntijite ndi nika. Anu wendete ageni? Ageni mbendete, nontu banditana utonga bwakwa bukwingia. Kwou mbitikiritie, riria ndaewa knowledge, ni utonga nkuruki ya muntu ejite na mbeca anenkera. Nontu ankomba kwongera ng'ombe ciakwa. Ibwega sana, ngakwira ugeta kuraja, kara amwe nani nikenda tukomba kwithomithia kana kuthoma mantu jamaingi jegie wei bwa ng'ombe feeds, kuma geka jau nkinya kari ng'ombe yokamwa. Mutegeri o Weru TV, ngakwira ugeta kuraja, kinya ugwe, kara amwe nani nikenda tukathomithua mantu jamaingi jegie feeds cia ng'ombe, kuma kari kajau nkinya kari ng'ombe nene yukamwa. Ngakwira rima kwina umithio, itucokerete. Ibwega sana mutegeri o Weru TV, o jaria ngukwirite tugita kunoga ati tukagwatanira na mutaaramu. Ona inya Kathuri nkumwirite ati ageta kuraja nikenda omba kuthoma mantu jaria mutaaramu wegie mantu ja animal feeds agatwira ntuku enero. Tugwatanirite na Bwana Patrick Kiogora. Ibwega sana Bwana Patrick Kiogora nontu bwa kugwana kanya ga kugwatanira natwi antu ba Weru TV, mubango jwa Murimi Cararuku. Wambiririe na? Uni ndi muthondeka wa irio. na irio bia ng'ombe, bia mburi na nyomo ingi iria irithagua nau nja, kinya kuru ituthondekaa. Na inthondekete irio miaka imingi sana, kuma mwaka ja 2011 mwanka thaa ii nirio nthondeka. Mwanka thaa iji? Yes. Twitikitie ati njau itibati kwonana na irio bia nduka kana animal feeds. Ii. Na juju okwa ntona athitie uu na njau erekairwe igaicwira bia kuria. Yes. Niki? Kana ni ukubati? Ng'ombe, undi mutaaramu ukuthithia irio. Ng'ombe ibwite kwambiria kuewa irio, gaikaja ugakurukia kama kuma ntuku 10. Ntuku 10. Mwanka riria ng'ombe iu mbuga ukarimiendia kana ukuru bwao bionthe ibwite kwithira ikirija irio. Tutigaga kureja ng'ombe iria aki riria mbuga yeterete kana riria itiga gukamwa, nikenda iria rikaraga, na kumania au yatigwa gukamwa ukambia kumia irio. So, gwokui kajau karia twambiririe nako, karia kajau kanini, tubwite kwambiria uka irio kakinyia ntuku 10. Na irio bia twejaga, twejaga turio tungi naja twitawa tumithoro. Tumithoro. Ucio pellets. Tunyamu turia wamenya ukunenkera njau, kana njau imenya kuria, icia kuthondeka kiu kenda igita riti riraja, ng'ombe iu ikomba kuthana nontu mbere mwa kajau gaciarwa kiu kiao, ng'ombe ni iubina, itithira giku develop bwega kia mbere. Kwou kenda ki develop ara na ng'ombe ambirie kuria, tubwite kunenkera mati jena dry matter, plus tukanenkera turio twa tumithoro. Irio bibi, riria tukunenkera, twambairia kunenkera njau irio twambiritie na nkundi. Handful. Alafu unaenda ukiongeza, ukiongeza, ukiongeza. Mwanka riria njau iu igakinyia mieri 3. Gatigati kau, tubwite kwithira tunenkerete kiro itingi mono, i kiro 52. Indi twithira na program ya kuma kiumia giki gwita giki, kiumia giki gwita giki, kiumia giki gwita giki, mwanka twakinyira au. Njau iu yakurukia igita riria ria mieri 3, nio twitaga critical time. Kwou tubwite kumenyera njau kuma mieri 3 gwita mieri 9, nio twitaga critical time. Kwou nikenda kethira irio developer ikathondeka ya nde njega, no tuga riere iu ng'ombe nio factory. So ikeja kuthukira au mwambirio, kwisha maneno. Hiyo ng'ombe ni kama umeharibu factory yake. Na irio utirona. Ikio tumkagura njau gwaku, ng'ombe ng'ina iuma rita 5, yeja kwa Mister Kiogora, yeja gwakwa, miroro ibwirite ithondeke factory njega, yumenya rita 20. Kwou, ngwe tukauga, between mieri 3 gwita 9, tumita critical time, nontu riere iu ng'ombe ikura three and a half times uria na ungi gukura. Kwou no mwanka ng'ombe iu tumirero ibwirite. Na kwou tuga tukauga, tubwite kunenkera irio bieku. Tugwa biria bia njau. The pellets iria cia nthi, tubwite gwita bia ng'ombe iria itiga gukamwa, igwitwa, tukamiita calf weaner. Nio tubwite kwambiria kwe kuma kiro 1 gwita mwanka kiro 4, kuringana na mati jau jangi ukwa. Ugatuika ukanenkera mbuga silage kana irio biria biina inya, then womba kuria kiro 1, kethira mbuga i kiro 1 ukuminenkera ntuku. Yethirwa utikwa mati jamega jau jangi, ugatuika ukongera mwanka ikinye kiro 4. Ibwega sana bwana Kiogora. Tukinya mieri 4, imbi na ini irio biuku tubati kwerera au angi? Tukire mwambirio naria, twambire tukambira na irio biitagwa calf starter. Calf starter. Then from there, tugakinya mieri 4, tugatiga ng'ombe itiga gwonka. Yeah. Twambire ndi mieri 4, mieri 3, kwitha mweri jwa 4, tu introduce ng'ombe irio bingi twitaga calf weaner. Na nio nkwira ndakwira kanyuma nyuma au anini, ndakwira calf weaner iji, tubwite kunenkera ng'ombe kuma kiro 1 gwita mwanka kiro 4. Na ikaringana na matiria jangi ukwa ng'ombe, gwatuika nukwa ng'ombe mati jamega, kethira i silage ukunenkera, ti dry, maybe dry material sana, ng'ombe iu mwaomba kwithirwa ukaminenkera inya kiro 1, lakini igatuika nukunenkera mati jaria jatibui, then ubwite gwita mwanka ukinya kinenya. So, irio bibi, kwou twauga tukauga, ratio iu nio ubwite kunenkera, nikenda igita riu tugure ng'ombe, nio tuga critical time. Njau ikethira iri ibwega, na inenkeri irio biria ikwenda, na mati jamega, nontu no mwanka tiri yake bibutumite ng'ombe yumba kubua, no mwanka withirwe ukinenkera mati jau jangi, nyaki na silage na into bingi biria bikuonekana. Ng'ombe iu tubwite kwithira ikiongaira kuma o ntuku, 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 between gram 400 gwita 500. Kwou kenda tumba gwa achieve no mwanka twithire tukinenkera ng'ombe irio kuringana na ratio iria ibwite kwithira ikinenkerwa. No mbugire ndauga ibwite kwithira ikinenkerwa between kiro 1 gwita mwanka kiro 4, plus also size inya ya ng'ombe yongwa, ni kukunta na igakwira ubwite kwithirwa ukinenkera bing'ana. Itwaritie na arimi babaingi bakambira ati njau itibati kuria irio bibi bia nduka, animal feeds. Kwina ubatu bwa njau kwithirwa ikirumwa irio bia nduka? Njau, ubagua bagua, ti kubwite kwithira kuri, Njau nibwite kwithira ikinenkerwa irio, na ng'ombe ibwite kuwa irio kuma gaika jau, mwanka riria ng'ombe iu mbuga maciara jau jakathira, icoke yendue, icoke ithinjwe. Atuge kajau ge kanini, tubwite kwambiria guka irio kuma ntuku 10, kamenya ga guciarwa, na ndiri kienderete uria. Ni ata irio bibi unenkera njau ri? Ni irio biukunenkera njau. Njau ina irio biria biatuta calf starter ya kwambira yo. Calf starter iu ithire ithondeki uria ikomba kuthondekanga kiu kia njau haraka. Yes. Acoke nayo ng'onye njau ukiminenkera, ubwite uminenkera mate jo momi kenda kiu kiu kia mbere gitagwa rumen gikomba kuthondekangwa haraka. Dry matter. So ni ukubwite kwithira gukari na irio bibi tunenkera, tukinenkera na ratios, ura kuringana na ngo njau igwita ikura, na ubwite gwita ukiongaira, twongerete na irio bia nkundi, tugeta nusu kiro, tugeta kiro, na akui mieri 3 ikithira, ng'ombe iu yathiria ntuku 84, nibwite gutiga kumia iria, kou nandi ugatigana nau. Na wakinya u nandi, njau iu tugeta session ingi, tuga introduce nandi irio bingi igeni. Uni ngwita nkithoma mantu jamaingi mono, o uria tugwita tukiaragia na ugwe. Lakini ndirenda kumenya ri, ubatu bwa kwanja animal fins. Kwina gitumi gikinene mono, nontu ng'ombe iji ibwite kuthondeka riere, na riere na ikathondeka kiu gikiega, nontu purpose riere niyo factory. Na riere ikeja kwangara tene igatuika ikuthuka, inya iria rikura. Kwou tubwite kwambirikia tumigwa tukinenkera ng'ombe irio nikenda ikomba kuthithia factory kana riere injega. Ambuge ng'ombe igita riu mbuga yarikia kuma mieri iu itite kuma mieri 3, twamia tugutiga gukama, koguo atumi prepare, kana tugukama, but yatigwa gukundwa iria, kumania au angi nandi gatumira kana tutiga tugatiga mikundi iria, tukamita weaner, kana tukami wean, tugatiga mikundi iria. So, yambiria uu, ng'ombe yandi kenda riere iu igete ikithonde, ikibuga nkuruki, tubwite kumea irio, na irio biina inya. Na irio bibi tubiitaga calf weaner. Calf weaner. Calf weaner. Na irio bibi twejaga na ratios kuringana na size ya ng'ombe, that is one, na kuringana na mateja jangi ukunenkera ng'ombe. Ethira mateja ungi ukunenkera nyaki na thara ukunenkera ni nthongi, then irio biu ubwite kunenkera calf weaner iji, ubwite kunenkera calf weaner itingi, umba uminenkera kuma kiro 1 gwita kiro 4. Bwana Kiogora, juju okwa, ndona aitukania mutu na chumbi. Ii. Makosa jaria au kana no mutaratara jo bati kwithirwa jukari? Riria tukuthondeka irio, tuthondeka irio na utaaramu. Na tuthondeka irio bia njau ja biu bigitwa calf weaner, calf starter, bithondeki na utaaramu bwa hali ya juu, tukimenya ng'ombe iria ndami. Matu ya tutumaire kuria kuthondeka irio, tuthitie gintu gitagwa analysis, na twacoka tugatumira a software ya computer iria igutunga, igatwa guide kenda tuthithia irio. Kethira kajau kau karenda irio biina protein ya 19%, tukomba kumiona twitumaira mitaratara iria ibui. Tugwatanira? Chumbi iu nandi itethagia kajau kuthithia ata gi kajau, kana ita ngugi iriku gi kajau? Purposely, ndakwira ndamwira kwina minerals iria ciendekana ndene mwiri. Ng'ombe eku ketha ng'ombe iria itirejaga irio bia tujau, ng'ombe iria itirejaga inya iria nene, iria itikuria irio, nontu minerals iu itiku, ng'ombe ici ciukagia igita riraja kurungama. That is one. Two, kinya umitega mwiri jwayo ja ng'ombe cia dairy especially, iciendaga gintu gitagwa copper. So, umba gwita ukona kajau, especially karia gating'anitie copper, karia ugechinjagia. Ukona na bwa nyuma, ng'ombe yumite bwa nyuma itite bwa mbere na ara, karia ikwambiria guchinjia, ikauma the black colour, inya ethira yukari Friesian, Friesian colour yo ni black and white. Na ndukona antu ithira na black patches, na nyuma, na bwa nyuma yambirite kwa brown, itite bwa mbere. Meaning, gintu ja copper ni urite. Yacoka gwatuika minerals iu ingi iciurite nacio, ng'ombe eku itikarungama, ikajukia igita riraja. Kinya irungama rimwe, ikarungama rimwe, heat periods ti regular, nare kurungama rimwe unya utimenya, kana igatuika ikagea na silent heat period. So, uria ng'ombe iria eku ikubwite kubandithua, nyuma ya maybe 14 to 18 months, especially ng'ombe ii nene ja iji ukuona, ha? Ibwite kwithira miaka, mieri 16 gwita 18 au nibwite kwithira ndi kubandithua. Kou ng'ombe iu itikarurungama marua, igakinyia mieri, miaka 2, miaka 3, itarungama. Kou chumbi ni important mono ki kuthondeka ng'ombe, nikenda ikaa ng'ombe iria injega. Kiogora, nduka iji ekwa ikwewa njau. Imbati guchinchia mwere jwayo jwa biakuria, animal feeds? Hambuge inkwirire juria nkwirire, ndakwira njau eku yakinyia igita riria, yakinyia miaka iria ikabandithua. Na wende kumia irio biria bia njau, mwanka ntuku iria ikethira itigerie mieri 2, Nandi wairio umintroduce into irio biria twitaga dairy meal. Na purpose ya kumnenkera dairy meal, ngwira ngwi ni ya kuprepare ng'ombe kana ni ya gwika preparation ya ng'ombe, no mwanka wikire ng'ombe iria. Njau iria ketha nukwenda igita riria igaciarithania iria, icoke ng'ombe iji itiika, igita riria ikabandithua ciara, murigi jutiremera, icoke igita riu igakamwa igita riraja, icoke igaita iria riringi, na inya kithana kiria ikomwa ikithira kina inya na njau inene sana. Kwou no mwanka uminenkere irio na umintroduce irio mbere iciara itigerie mieri 2. Ankongera biakuria biria nkuruki ya uria gwita iria. Tugire kirimo kiria tukuthia nandi ni kirimo biashara, na tutienda gwita tugitaga gasara. Nubwite kunenkera ng'ombe irio biria bi cost effective. Nontu mbere matauga nubwite gutara mathabu. Ukona atiri, menya arimi rimwe ikio tumona bagita bakambira kuthondeka irio biao muthiene muntu ati utara cost. No mwanka withirwe witara cost. Irio biria ndanenkera ng'ombe iji ekwa, na iria riria ndauma, iria riauma ki ng'ombe iu, ni cost effective ikandea. So tira ngugi iria gwitwa ukinenkera nkuruki kana ukanenkera excess, menya ya ng'ombe itwika itina capacity. Yeah, ira ng'ombe ina capacity ya 20, kinya ukanenkera irio na nkunia, itikurukia 20 liters. Ndakwira kiogora umpere nteto chararuku ciina murio itikuthira, lakini ndingienda kumenya atiri, kagita karia bukuthithia biakuria bia ng'ombe, aburiungaa kiri arimi kenda bumenya turenda this quality, na turenda mix kana mutukanirie jwa biakuria bibi bikari uju? Batwi itukara tugiinteracta, zaundi ya nkuthondeka irio na biria mpendagia, arimi baria mpenderia, mostly nthagia mbi nabo, mpejanagia gintu gitagwa after sale service, then ndathondeka irio, ndakwenderia, inkwenda murimi nyeni ngwona faida kini. So, uni amwe na kunenkera mbeca, no ibwite kumwa knowledge iria kwenda. Undi mutaaramu, rutere ruu rukonetie ng'ombe, so, mbitaa kuria ndi mwarimu, na ngita inya forums ingi nyingi mono, ngita na arimi. So, arimi baria, most cases, in this industry, rimwe kwitha kwina challenges, na rimwe arimi bakambira kuuga irio bikuthuka, biukara, lakini most of the problem iria ijaira ni variation of the raw materials iria tutumaira, nontu tu most of them ciumaga guntu mbalimbali. Nandi batwi arimi ja uni ningwa mpenda ku make sure, nontu ntigwita ngugi nchiwa kali, ndita ngugi nkumenya. Mpenda ku make sure murimi kiria ndamwa ikio the right thing. The right thing. So in most cases, na aria twita those forums, na tucoka tukethira twina outlets some place, ukauga wenda irio bia Masterfeed, ugeta antu ana, kana bia company iria ekwa, ni antu ana ukabiethira, na murimi eta akagurwa. Kiogora uni ntikurekeria turikie mubango uju jwa murimi chararuku. Utirite murimi ruuju agita ndukene, akamenya kana akia ng'ombe cia animal feeds, akamenya bibia biakuria bibiega bia ng'ombe ewe ata. Nontu Kathure natwirire changamoto iria bethaga benacio kiri wei bwa ng'ombe ciao biakuria bibi, ikumenya the best food in the market. Kuria kwithira kuri irio biria tugire arimi baria batinenkera ng'ombe dairy meal. Dairy meal, kiu kia ng'ombe, kwi tunyamu twithira twiku twa tutethairia ng'ombe kumba kuthia biria irire. Twithira twi kiu kia mbere gitagwa rumen. Na ng'ombe iria itirija irio tontu mono ndi turijaga gintu gitagwa protein. Na protein iji kurenda uga mwambirio yumaa kiri irio. Ndakwenda uga irio biria tuthondekaira ng'ombe, tuthingana ng'ombe kuringana na ability ya ng'ombe, kana production eyo, kitu twina irio bia nthiguru, bia gatigati, na biria bia ng'ombe iria ciri iguru sana. So, tuthiitie irio kuringana na protein content iria ikwendekana. So, tukauga tunyamu tu nontu tukaraa kiu kia ng'ombe, turija protein iria tugwatanira. Na ni protein iria ituma tumba gutuika tukomba kuthia mati jaria ja kwija. So, ugatuika irio biakwa ibibui. Imbikirite ndathithia kiwango. Tugethe i ng'ombe iria ikuma lita 30, ibwite kwitha nthondekete irio bina 18% protein, kana tumita kungi crude protein. So ng'ombe iria gwatuika nka meet that condition, ng'ombe iria icokere, tunyamu turia tuya tukagwa gwatuika into biu bi ng'ombe iu irire, weja ikathia inya mati jaria ng'ombe ikurite jathiike. So ukiri weja nkanatene gwaku, gintu kia mbere riria ukeja nkanatene ku weja wone ntaka inyingi, umenye ugwe ukugwa kigerio. Inkatho mono Patrick Ogoro nontu bwa kwona kaanya gaku ututhomithia na ututariria mantu jamaingi mono jena chama jegie kwa ng'ombe ciaku biakuria bia ng'ombe kuma ge kajau mwanka ng'ombe tugukama. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, tukari na kagita gakega na ngerigira ati tugwiteni ikinya kwa ikinya nikenda tugomba kuthomithua mantu ja kwa ng'ombe eku biakuria bia nduka, kuuma kari kajau mwanka ng'ombe iria tugukama. Tukugwatanirite na mutaaramu muthondeki wa biakuria bia ng'ombe bia nduka, turiungite nkanasene ya Elizabeth Kathure. Mbita Koome Kinyua, mwanka kiumia twitite, rithia na urime kwina umithio.